Hello friends, kadokave aphan seme neli ahin pen kardom pajir iklo. Lapen neli video seme neli mathalo non pensi start pondetpo. Lasi neli video kecheng pen kejut an kelang bomji aphansi chiningrilo. Nanglitum aphan paklang ponpo pini neli kopi pisi klem pon ma. So guys, nanglitum seme nanglangdun tha neli video. Tangte neli video le start pon nang, neli pi pisi klem pon ma, neli paklang pon bompo. Pini ke chupi aphan si tung ponji, la chupi non ke up-et pen theng-etlo, theng-et pen non abang ke sapha pon bomlo. Ladelo pulote tun ponpo. A process nanglitum aphan paklang pon bompo, netum kosonsi tun ma. Non abang ke la dak ade dodo, lason ade along alip laso hek bom lang. Lahai gute hek tangdaplo, non asa avelo. So guys, nangtum seme nanglangdun bom non. Tunte aphrang neli mathalo, kadokave fresh tang lapen tumi jalebi seme kevan do, la tame chui si nangtum aphan seme paklang ponpo, neli lasonsi kechocho de. First ke ne lason sa pensi chocho, seme along a video along theklonglo. Alang lasonsi chocho, amat ne ta try dunlo, ma kosonji ma pulo chomesen. Amatsi ladak pen ne lasonsi chover detik. Lasi kosonsi cho ma nanglitum aphan seme paklang ponpo. Neli si asap prekchet ason athema. Pachu biya kedun pen kevang ahut gari gorom ong amat gari AC nangchiduret plus adak arve seme asap dokok pen gorom o amatsi AC seme chidulo. Amatsi asap singjam longji asonsi pini neli si bang asap singjam ase ason. Neli lason kai ke choche seme ne chuhet pen lang ke try, lasi mathalo nanglitum aphan seme paklang ponji pu chomesen. Nanglitum gakhir en nangpo gorom anke lason pidundet nangpo. Kadokave chotang thailo, han seme tun ponpo, so paklang pon bompo, nelitum kosonsonsi ketun pon ma. Simple lake cooker pen, kerahi pensi ne ke tuntun seme apor theheklo pote cooker pensi tundet titik. Lasi pini ke cooker pensi tun ponji. Labang ke chupi kesapha tang elong abim bivetlo, lapen aju bang neli dali si endunlo, lapen hanso nuhuru, lapen piyaj, first bhajiji pusi neli cooker pen tun ponji pusi cooker first neli gas along bi pen pagoromlo, ladet pen ke neli jangthu chokchit an bilo, ladet pen alu sitame pidun chomlo, la sitame pa-ong mucheji aphan. Non abang ke neli kadokave pilaplo, lapu-an ke neli hormu heihuilo, masala lapen thane, chingki, kopima, neli lapu nangsi side tong chibi vetlo. Non abang ke jangthu so pen piyaj seme pidun-etlo, lapen hanso nuhuru sitame pidunlo, ladet pen ke neli tharmit lapen masala sitame ne asap pidunji, POA athema simple si neli chuning hang, lasi masala abang ke neli la-an pipe. Non abang ke kadokave joklap pen la chupi sitame neli jokdunpo. Ladet pen ke kadokave dali, alu heihui sitame neli jokdun lapsi. Cooker along lasonsi ingvui ingvui pen neli dipon chekpo. Lapen ihinat abang ke neli lang sitame lapu pasok lokpo, lang sitame mo aphi kedunji aphan. Neli first ke neli dali pi, masala heihui pidet pen dali, alu la pidet pen chupi sitame pidunlo. Lapen la mix mix pen detsi neli la lang sitame pidunpo. Nanglitum sitame lason try tame cooker pen chomesen neli lason ketun aphrang penlo, lason ketuntun, lasi mathalo nanglitum aphan sitame neli ketun style sitame nanglitum aphan paklang ponji pu labang kadokave mix pon-et amohor lo. Ladenlo pulote neli olom o aphan cook pon chekpo. Olom o lang kepabhajiji aphan, ladetlo pulote neli lang sitame neli piponpo. La lang pidetlo pulo tangte neli lapu ingvui ponthippo. Whistle abang neli 10 times bak si pilo. Han abang ke chomesen, ning do-o amatsi chomepiklo, nanglitum sitame try tame lason. Lake an ajir ding-o nangnelo, nanglitum cooker pen lapu bikong nangpo, methang lapu mendetpo. Neli whistle ke-en abang ke 10 times cooker so amatsi. Nanglitum abang kethe pulote five times bak sitame chokji. Sitame neli 10 times si enchotlo, enpondetlo. Non abangke sa kejunji pu sa chodang ponpo nepong nu pen. Sa si junji pulo amat nepong abangke Horlicks le jundang pu amatsi Horlicks si pini sitame jun thupo. Non bonai bomlo nepong abangsi. First ne abang sa dangpo pulo amat nepong abang Horlicks jundang pu amat nepong abang bonai pon bomlo. Ne abang inghong dun bomlo. Nepong dun nai lasi, nepong dun amat ne abangke asap aram chelo. Finally tangchitlo, nangtum pen chobomlo. Arni kangsamlo pulote ison ma ison ahormu chomeme titik, sa nohole lapuson sodak ahormu cholote rengmesen titik, amatsi nepong pen pini abangke bonai ne kaike, ne free time ahut abangke lasonsi pokori tangho lapen lasonsi alu chop heihui sitame bonaipo chopo. Pini abangke ok sitame an meme pen nepong sitame asap kam dokok amatsi bonai ponpedet. Pini abang lahai chips lapen nepong abang hara matar ke-endam, green matar lahai pensi choponji. Lasi non netum chopon bomlo. Lasonsi neli abangke arni kangsamlo pulote lapuson ching tungtung, nanglitum kosonte, nanglitum angbong lapuson do pulote comment pen pachini pontha. Neli son nanglitum sitame lason aning kehang abang do pulote please comment pen pachini pontha. Lapen la-an helo pini a-video ke, neli video jongsi langmesen pulote please like, share lapen comment pipontha. Lapen nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe ji aphansi choningrilo. Lapen bell icon sitame keberji aphansi choningrilo, jate nanglitum neli video akimi pilo tangte notification sitame kelong ponbomji aphan. La-an helo, la-ansi neli video pajut pon koklo, kadokave aphan sitame neli kardom pipajir iklo, kardom.